umugaka moyo ogotire ojire liroba igale gotebia abana siasa nga engurue egwekaranga na maguta aye bona abantu banyamira abagwekaranga n'ekibesa kyabo bagwekaranga na maguta ali abagwanate koerera abana babo baimukire gwekarangira engecho etabia nyamira yere county enke ensinini isaine koboko igwanate gukora ibintu bikomeka lakini abantu batebereire kuruana twajire gukura paka lero igango tibakire sene timbi ya mono eko gera basere tikubagategu batega iga asaba gakaba gatu abande kabinga kurunyuma babatebi bunense gwenete koba ngaba gwenete kwikaratana bagaka basobo batwaro basemia na basemi bonde mbukali yande egento nkelinga batali kobera amo abantu abamo nandi bagukwane ruge yemo intwe tubona basemia abantu ngesukuru gebwato bongaini bona abantu bakogenda sukuru baliria bazikorusicyanga ase kenyengima nibaga bakorusiri cyanga cyabo babekeru n'abagaka ase sobo bazikorusiria abantu cyanga kenyengima abantu bakarorobo obwasiole bwabo igo twaondokire lakini twabasabire bwangu buna nandi bekwanire tukuru omunobo bate nyamira barangiria abantu kikategori cyonse pi kikategori cyonse pi abagaka bali bamelire chimbuje tali chindokwa chimbuje babatebya mangana muna bakwana takobera amo na kwana limo igoro yakongo mugeni akantebi nganje nabeire muko mugabana lakini noko matebi ngomwana ito unochiete sukuru ugasoma buya tukakagiranga nayo mungaini gotagotobombera tobe ngakyoko genda kwachukumana libagojireta abana bawo baramamie abaye musio bake biboko babe buya na bamanyega asirimo gosemanikire mukolega asingia ngibona kuchukwana kire bintu Nairobi libagogolete bintu ga lonye ne gabana eyo naye senator moje county murangiria abantu bose kera inwe ebirogo byino aye gabana ne senator mbire igoro kubwa abantu kera ino mutenete county ngima ngimotachira mu mwikaranse murangiria abantu kikategori cyose murangiria aba MC bonsi murangiria abajumbe bonsi nonye no mongino oyo wabangina bonsi bacha Cherusa nero mongina ngejeri mukale kumurukanje tiri ko yamanyango igunara utire nkuma mbago chalende bato ikaransi batukwanire amangana itu inyomba ye itoime nakibako ira amangana bajigo tutagora batu wasioria turabaraya bakuru tari odite yogoto consolinga kengera ya na kiari na majiko endori tukeri mongende motenga gabana kati anchorangeria bakansara baria bakuru bonsi pi erinde turangeria ba MC aba ekiagera abandi babo mune enana mpama eti kibago kwana bagutabubuka erinde tukwanira mangana accounting ngimuna bakansara bari twabeta abakuru naenda barabandi barabagaka igo nabondo chenga abantu baminto ingochikongana tore abakansara bari abakuru turangira twens ekiagera tuburi nyone no musende toitunga nchike kegenderete ekiara nero ko oversight nyaribu arigererie county yeto na ki nkie getogo koraga ki baminta bakansara baminto turangirigwe na hitu toba chisemi cheto egera torenta ba MC ba hamo to barenta hamo bakore gasiamo na hindi bakore county yeto buya ekiagera ntoji kogenda gutebera mangana segi gutebera mangana segi abararia baminto ga kinigo twa basoroire nga amangana nyabeke buya nga abakansara bakoro obatagitomo rembe nyamira na endo batagitegabana no mo sendete na bachumbe bonsi ababane tobwate tochamo na bakansara baria bakoro tokwandirege nteke timorioka inchengo kwana igondo mo kansala Kenneth Nyakundi Gisemba oyo kagambira basamaro ba masaba emiaka ya etire menge sana gukimaega igonko bakira barari ba minto mwache station chons asogocha koigwekerero tobwate buna banyamira buna toterine iga nyamira
igo twachire tukwota yaito korente kerero na kuburia bagaka baito na barai bonds banyamira buna twatwara arama ya musangao esengije mekone yanse okorekana igo nari ucha guchakira iga abachumbe baito banyamira county n'abantu bachore tu abantu abangaini bo gukumia guchakira mu senator Eric Okongo mugeni tocho mu women rep chelusa mumanyi tocho mu chumbo west mugirango Stephen Mogaka tocho mu chumbo north mugirango omusikecho asinyamoko tosko mu chumbo burabu omusikosero abantu abonse abantu abangaini ekerage igo nari gusaba mu senator ito anchaira nense babwatane naba MCA kera ba MCA mba mutagete sana baro sinyamira yitu n'abachumba abandi bonse naraga ekera nyamira nto gutwara abantu bande bakayikura amabachumbe buna bano muchumbo ito west mugirango naramu noyo mubwa MCA guse timu yaba MCA eso gutumeka bobe asaba MCA baye no nyina bagambi baye abanile buna bano stimu gaka no nyina mo senator tabaye timasikani aso kwa nanda amake njona watana ki ina kiyale ko nyale kana nyalibo choswa komoga bano ito to sigete ntwana ko murama banyana mangana bakora mana aria seka mbero kyabo abina yabo yona ko musaba acha sabandi bamwabo babwatirane naende atawise baturange ntubina baraya batangani tuba kayane tuba dikwa tokora bani eni bachaide pura wono omwa uli ko kwenana yani ko mu chumbo ito obuchumbo na chorete kama chora mu gaswigoro na kaita mu gaswigoro kaya ko wea konsi ko ina kya kwa simugirango ati ko mu chumbo ito abantu babeire nangi nabeire igo tamasi ko tacharia intuna na bagirango yan tura bagina yan ponge tabantu bonsi na twasikete bonsi omuntu ya kutura magase tuka na intwe turabea na kirabe lakini omuntu abagaka intwe kobya mwono abuna abana twabasabi bororo aba bororo babwatirane tubwatirane obwaboje abatukati kaita make tanyalibo no mo senator baiche amanu mu chumbo ito wasaba abajumba bonsi banyamira tokwana mangana ya mbana kuturangiria tebaturangirie yango ne batabangambia mano bagwita tubanjite omugabana otumwanjite nyamira amenyete no amenyete seito nturi komokolera sekereri ayebono gwachakiro omwana nano chekora amabachumbe baito tochorete na indi bono igekororekana no n'abantu bagochorete mbaisaini kwa sababu osekereria ba omoroyo ito Stephen Mogaka